Abasebenzi be-SABC babetha ngenqindi phansi besithi phantsi ngokudendwa kwabasebenzi kweli ziko losasazo. Here we are dealing with a lazy, unimaginative bunch of corporate slaves who come from wherever they come from, who have no understanding of what it takes to run a broadcasting corporation. I'm not gonna do it in the name of defense of the workers, not here only, around the country. Every single day we have to send journalists out there to produce and create content. People are stressed. We can't breathe. Abasebenzi be-SABC kweli lizwe jikelele bangene kuqhankqalazo namhlanje ePitoli. Abasebenzi bangene ezitalatweni ngelichasene nokudendwa kwabasebenzi nanjengoko uninzi lwabasebenzi lunike iincwadi zokudendwa. Omnye wabasebenzi abanikwe ezincwadi ngumsebenzi osebenza kwindawo yokwamkela abantu kwezi zakhiwo ze-SABC zasePitoli, uphindiwe Sidomelo okhubazekileyo nongumama wabantwana ababini. I was working during Corona. They told me that the reception can't be closed. I had to drive all the way from Mabopane to SABC to work, but now they're giving me the letter. What must I do? Ekhimbali emhlakoloni sebeliqela abasebenzi abanikwe ezincwadi. Ulirato Tamahane noxa bakhe baqhwatyelwa izandla kwiminyaka engaphambili ngokuqokelela imali enkulu ye-TV license. Ungomnye wabasebenzi bokuqala ukunikwa ezincwadi. We've put so much work in this company. We've been here, some have been here way longer than me, and they've got it also. It's not nice at all. Ngokoluhlengahlengiso lutsha, iofisi ze-SABC zasemntla-koloni nase-Freystata ziza kudityaniswa. Nasekapa intshona koloni, abasebenzi kwicandelo leendaba babambe uqhankqalazo. Abasebenzi banikwe iincwadi ezibaxelela ukuba imisebenzi yabo ayizukuba yinxalenye yoluhlengahlengiso lutsha, ngelixa abanye bexelelwe ukuba kuza kufuneka bafake izicelo ezitsha zemisebenzi yabo kwakhona. Amaqela ezopolitiko aphefumle ngalo mba. We are just disappointed with the management of the SABC and the board. SABC cannot be the institution that adds more to poverty that we are facing in South Africa. These people have not looted the SABC. Instead, they have defended the SABC. Ukanti I-CWU kunye nezinye imanyano zabasebenzi ziza kubamba ugwayimbo olusemthethweni ngomso.